Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Arkanor mozolum Rohingya bái boináin? Acá gorí onora beggún bála asó bóliyore. Toh aijja onorar muúntu eilla ekkán video loiyore házir óiyi. Aijjar e video gán onora zodi cúru óite céc foijjonto sóde tákile, tóile tuáñra e jinis gán buzí faribá. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba ki jinis, íba ki sis. Ar zibá niki Abu Ammar Jununi asé, íba horimma manúic, ar híba kiyólla bóliyore nizor jan kurban gorí diba lage de yían. Aijjar e video gán cúru óite céc foijjonto zodi sóde tákile onora buzí faribá. Aiyó, añára beggúne miliyore aijjar e video gán cúru óite céc foijjonto saibálla bóliyore kucíc gorí. Ar Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba ki sis, hé jinis gán añára buzíbálla bóliyore kucíc gorí. Arkan Salvation Army hoóde, who are you? Behón no. Íba Rohingya Arkan Salvation Army. Onora beggúne dekó. Onora boyanbazi goró, goró. Beggúne dekó asé azad onora. Lekin onora hók hotá hoó na. Arkan Salvation Armyr namor mazé zedún jaraim ókkol tuáñra goríyore, Arkan Salvation Armyr namor mazé fit goríballa Bangladec sorkar loi milai loiyore Arkan Salvation Armyre azaiballa ziyán kucíc gorór, honodin no faribá. Kiyá hoilé, مٹا دو اپنا ہستی اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانۂ خاک مل کر گلِ گلزار ہوتا ہے۔ Íba honna, íba Ataullah. Endilla aicó aramor zindigi eri diyore de, faáror bútore goillé ói de kiyólla, koumor hókore muúntu aníballa. Te ehón duniyar modde faár yíanor din óiliyore honó decót zaiyore zindigi gorí no faribó. Dec ziyánot zai yíanot taré hótom gorí dibó. Fura duniyar modde ki ói giyé goi? Black ói giyé goi. Halla óiye de re. Tar beri fuaindólla ki Pakistanor mazé doulot jomaiyore te zindigi gorí háiballa. Te indi niyoliya, foila cúrute Pakistane mari felibo tare. Niyoliya mottor Bangladece mari felibo. Noóile Bormaye mari felibo. Ze ziyánot za mari felibo. Te tor kurbani kiyólla dilo, halla dilo de. Ói Rohingya ókkol, social mediar modde boiyore galbazi goródde beçain, inore hoóidde añí. Asó beçain? Asó né? Hók hotá hoó bái. Táile aiyó. Nomaz foró, tosbí goró, tahajjud foró, Kuran telawot goró, háfez. Aiyó bana hók hotá hoó bái. Faribá né? No faribá. Kiyá? Tor din añárar decór mazé hoó de kudale bóle bukor uzu tane, tuáñra bukor uzu tano de. Ene, Ataullare añí zedún dabai diyí, ar hone ki dibo dabai? Asé né? Nai. Kiyá? Añí dabai di zani de étalla. Mane, étalla Ataullare na honi gorí eri no di. Aijja nam gorí baicó de honi gorí eri no di. Daktor Yunusolla hono kissú kutai goijjé né? Nurussalamolla hono kutai goijjé né? No gorí giya. Étalla ziyán aní diyé, yían aní diyé hoóidde. Étalla Arkan Salvation Army hoó de íbare Bangladece zodi black listor mazé dito saá no faribó kiyá? Ó foto un moujud asé. 2016t sendal sára, dhanda loiyore, ói tará de asé, gáñthi ókkol maijjé goi de, foto in ehóno moujud asé. Borma government e nize húde Umamul Muttahidar modde uçíyore ki hoiyé de, añárar Arkan Salvation Army hamla goijjé. Gobá hone diyé de? Borma government e diyé de. Añí Hafizul Mulai diyé de no. ICC, ICJ r mazé zaiyore Suu Kyi, ehón ziyolot íba. Íba nize húde hoiyé de añárar Arkan Salvation Army maijjé de. Gobá hone dedde? Suu Kyi dedde. Hore dedde? Adalotor mazé. Kiyólla maijjé de? Añí tuáñre hán no mariyó, tuñí añáre kissú no goró de óile. Mane, añár gór hári loiyó de óile, añár izzot hári loiyó de óile, añár fuare añár muúntu furai diyó de óile, añár fura koum zodi decótti niyalai de, añí tuáñre no mariyum né? Etolla international law, self defense force ain añárar uore. Mane, etolla ehón onora sis koum báiyo, 30 June, Arkan Salvation Army, ARU, fight. Fight goríballa ze hono kiyór zimmadari asé, fighter bano. Aró bout kissú banibar asé, bana foribó. Mogor in hoódde bonibo de. Zettór mazé onora siyasotdan fuza eri no do, party fuza ki eri no do, onora zedin foijjonto hók hotá hoi faro, hédin bonibo de. Zotodin foijjonto tuáñra misá hotár modde molowas asó, Etodin Allaye tuáñrare honodin kamiyab no goribo. Mane, kiyá? ہمیں اپنوں نے مارا، غیروں پہ کہاں دم تھا۔ ہمیں اپنوں نے مارا، غیروں پہ کہاں دم تھا۔ کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا۔ Añára hone mare diya. Ar uggwá delegation ki uwá? 20 zoinna. Héçe yó tabbe gori boiri. Tabbe maitto hoile añáre galali gora cúru goijjé, tupi tapi diyaré. Ete añáre galali gora cúru gori diye. Tabbe zodi 3 million táke de óile clear hótom gori do. Aijja hoidde hotá yar. Añárattú zomin giye goi de, e tabbe inolla. Añára aijja Bangladecor hacom mazé neçe rei de, e tabbe inolla. Mane, tóile tabbe mari hare maittam, hare maittam na? Ó begairot ókkol. Tabbe hótom. Tabbe zotodin hótom gori no faro, hókore zotodin nizor sinat basai no faro, etodin tuáñrar hono kamiyabi nai. Allaye nize húde hoódde, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Enne. Yián añár hotá no, no. Ói, social media r modde siyasot goródde beçain asé né? Hono beçain asé? Asé né? Abu Solim asé to. Abu Solim asé zinda, ehóno asé. Mori gilé juab dibálla nai tuáñralla. Ehóno asé Abu Solim zinda. Hár sawalor juab asé Abu Solimor hañsé. Tuáñrare ageyó hoiyí, ehóno hoóir. Ruáingar zominor uore, Ruáingar historyr uore, Ruáingar zulumor uore, Abu Solim hoó diba PhD. PhD. Ar kissú lage né? Nai, tuáñra en no hoó de, Islamor uore, duniyabir uore PhD no hoó, Ruáingar historyr uore PhD hoó de. Mane, héttar mazé onora zodi Ruáingar historyr uore onora zodi discuss gora foré de óile, tebol házir. Agar diba. Ar tuáñra zodi honikka, hono party, koumolla kurbani dibálla, ende bekkúnor nam de kurbanilla buli hoó uiththó. Enne na? Kurbani dibálla buli hoó uiththó de bekkún. Kurbani feçolla de, fuaindilla de, biçilla de. Koumolla kurbani diye de asé né? Nai. Koum bisi bisi aró doulot banabálla London óite só na ba? Taher ze Bangladeci tiya, Doktor Taher hoó de tiya. Mane, GRC r bakaida special seat loiyaré Londonor mazé zaiyaré, Ruáingar namor mazé ki loiyé de? Jinsiya loiyé de. Héte aijja ARU namor mazé 49 házar eçé Abu Solim beçe asé beça. Há? 30 June ore 10 June mane de zaliye diya. Etolla hoóidde ó Ruáinga koum. Aijja óile zinda ó na, honno cántit asó? Hoçé asó de cántit tuáñra? Na Europe, America giyó de tará cántit asó? Na Khalijot, Pakistanot, Malaysia asó de tará cántit asó? Na Bangladecor kemot cántit asó? Hoçé asó cánti? Cánti añáre hoó. ملے خشک روٹی جو آزاد رہ کر، تو او خوف ذلت کی حلوے سے بہتر۔ Mane ze, añára to haluwa háidde ri, mogor matá sai ze dhanda háibar lagóitte din. Yad asé né ze añárattún? Ói, Ruáinga kuwalot de Ruáinga ókkol, Borma ala kuwalot de Borma ala ókkol, Arkainna kuwalot de Arkainna ókkol, onorar hoidde hotá. Mane, etolla, zedún sis onorar muntu boniyaré aiccé. Zuban, Hanif script, barrister óiye de zuban. Híbar uore honikka oñl tulibálla takot nai ar. Eçé hoódde Abu Solim tiyat asé, eçé hoódde Moulovi Solim tiyat asé. Añára ektelaf noi, kena gorí ki óiye de, hísabor mazé bec kom óiye de. Mane, tóile etolla 30 June onora fai giyó goi. ARU onoralla mukammel ham gorér. Fañs loti 10,000 maincóre zaga dito hoiyé, Mistar Rezauddin sábore. Mane, endilla onora self defense goríballa, ze hono zagat din uçíballa toiyar ó, fariba. Tóile onora er bútore faramoci no goríba, Allar naformani no goríba, Allar wada ziyán asé, yían tuáñrar laká mugá asé. Mogor tuñí Allaye hoiyé de hé motabek asó ni? No táile Allar sázalla toiyar ói táko. Mane, eddúror mazé añí rakír, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.